Remember the past. Point thum bou kasei ding. Evaluate the present and prepare for the future. Asisa geldoh inlang, tua nadinmun hi phaten evaluate bol inlang, chuteng le khonung hinkho dingin hoitah in kigon. Hiche kisei le molnom ho tah kitoh pen dinga kahin gel e. Nalim u toh, nakhochen u toh kitoh chetna kahung kigot e. Okay. Hichun Deuteronomy 32 ana phangdoh u hitin. Masang lai nikho jouse chu geldoh inlang. Chang 7 na hi, 32 verse 7. Kum masa laiya khang tamtah jong chu geldoh temin. Napa chu dong le chun ama navetsah jing intin, na upate dong jong le chun amahon nahil nauvinte. Kukiten ibol lou beh khat u kasei. Masang lai nikho jouse chu geldoh inlang. Masang lai nikho tilou e, nikho jouse geldoh inlang. Kum masa laiya khang tamtah jong chu geldoh temin, molnom te kisei le, Pu Thanghem te khang lai jong geldoh in. Molnom Jubilee nabol lai ho jong chu geldoh uvin. Eiho context kisei le, hoilang gam a nahung kon uvam jong chu geldoh in. Khangthah ho temna. Nangho nahaimil jeh uva tunia hi, namo lenlen, namo hinhin uve. Napu napa dong le chun, nahung seipeh ding ahi. Tunia inam sung uva kapohna hiche ahi. Ipa sangin lekha ithem tan, ipa sangin ithem tan, iching tan, ahivangin napa het hi nahet lou e. Molnom khochen aboi tai tia ahile, tua khanga ho hi aboi ahin, masang laiya Thanghem khanga chu boi lou e. Ibola boi lou ham, Thanghem chu aimu tai, dong leu chun nahung seipeh diu ve ti chu. Kei kanu le kapa thi tai, ahivangin tuni chan geiya ka mentor, kahatna, eihil, eisuhat chu kanu le kapa thi ahitai, hijongle athi lhon poi, kadoh jing ahi. Tunia, Thongkhopao le Doulang namasang uva ding ahi ti nasuhmil lou diu ahi. Leiset chunga hi geldoh ding um ahi sopite ho. Igeldoh ding uva pha hi point jat na kajihdoh in e. Things to know now. Tunia nageldoh teitei ding ahiloule nahet teitei ding thil poimo aum in ahi. Hiche chu tuni jan phat na ikingaito ding, hiche Deuteronomy a kimu toh hin idinmun u kitoh ahi. Khatna, Israel ten nunglama apu apa teu Pathen in anpui dan ho asuhmil jeh uva, achung uva Pathen lungnatna pa chu um ahi. Tunin jong ichateuvin apa asumil tan, anu asumil tan, anu apa donglou insung kiti chu aboisa ahi. Kei jong kachapa alen pen, anina pa hi Paotinlen ahin, chapa ni Pathen in eipen. Tun Pathen jalin chanu khat kanei tai, Sharon. Thangbem le Kimboi jalin chanu melhoi tah Pathen in eipen ahi. Jesu Christa keiya dinga eikipeh banga amani jong kachanu ding eipeh lou. Hichun cha thum kanei tan e. Sharon khun thil tamtah eidong jin. Ama hi koi ham, ama hi koi ham, papa iti teng le ken, boi hiche nani ahi, hiche nagang ahi, amaho hi silanga nacheng ahi, tua hilaiya cheng ahitai tia thusim eiseipeh ahi. Tunin mi khat in nathusim nasuhmil ahile nahinkho chavai ding. Kum lui hi mangcha got tauve tuin. Athah hung dei tai jing teng le. Kum kikhel jongle, tunia Pathen kum kikhel aboipi ahipoi. Kum dungjuiya nang le kei ikikhel ding Pathen aboipi e. Hia chu kikhel theina ding ipi ngai am? Chua hi, Remember, khanglui lai nikho ho chu geldoh in atile, Israel te koma remind abol nom, Israel te hin a past life a thil tamtah asumil tah jeh uva, tu present a hi Pathen in thu asei ahi, masang lai a Israel te dinmun le Pathen in hiche Mosi khang a, Mosi ache kona, athi kona, athuseina mun hi kitoh talou ahi. Joshua khang lai le Joshua thi jong nung jong kibang talou ahi. Tunin vet na ahile, akhang akhang hang sia ahile, Pathen in ahi cheh cheh tauvin, ahivangin, ihinkho man dan u vet na ahile, masang lai sangin, lhagao lama, ilhasam cheh, ilhasam cheh uvin, kei ECA kahet, KCA kahet chu, masang lai a ken kidang kasa ahi, KBC a kaum lai a chu. Churachandpur a kahung a, kapengthah nung ECA gam a, Reverend Lhunjangam thuseina pengthah kahin. Christa toh kakimutona jong ECA te through a kakimu ahin. Hiche lai a ECA gam a latui dan, kikhop anop dan, worship anop dan, lhagao thu a mi alhim dan, angol dan, ngol hoi leuva, Pathen ihounau chu tuni hin aum tapoi, hiche chu geldoh in ati e. First mistake number one a, achesa igel teng le, igeldoh dinga kadei chu, how many mistake you did in the past. Nahinkho achesa sunga hi, ijat suhkhel, bolkhel nanei em, tekah nabol lou ding hel, nabol um em, hiche geldoh in ati ahi. Tu kumlui che ahitah jeh chun tunin, kumlui sunga ipi ipi bol lou ding nana bol kha em. Hichu ahi, tuna Pathen asei, remember your mistake in the past. Ajeh chu asei lona chu ipi ham tile, number one a eimite a toh kitohna hi, forgot their fathers, elders. Israel te kipalna hi Pathen thu ahipoi. Anu, apa, api, apu te adoh talou jeh uva chu a present life hi effect ahi. Tuna mi tamtah in vetha. A past life ahoilou jeh a, a present life chu effect ahi, hoi talou ahi, asukha ahi. Kei ka past life ahoina hi, kanu godly mother ahi, kapa godly father ahi, hiche amani past chu tunia solal present ahi. Kei present hi kachate dinga future hi kit ahi ne. Tunin molnom te, phatah tan gel tau. Na present life ahoilou uva le, na future hoilou ding. Na present life ahoilou uva le, ipi jeh ham, achesa nageldoh lou jeh ahi. Hiche Bible in hoitah a eihil u ahi. Remember your mistake. Number one, Israel context a chu, they forgot their forefather. Anu apa doh le tuna anei talou jeh. Tunia igamsung uva drug ne tam cheh cheh, kani ne tam cheh cheh, brown sugar ne tam cheh cheh, houin lhung jou talou khangthah tam cheh cheh, ipi ham, anu le apa doh le tuna anei talou jeh ahi. Kanom e tiu sin nakhut dam vo. Khangthah tamtah hi nuijat masa nu le pa seina lou ahivanga, nungah khat in asei le lengjal ahi chu. Nungah khat in, amit na, ati jongle lengjal ahi chu. Nungah khat in, ati jongle lengjal ahi chu. Akidan ta chu kati na. Nahet thei am? Bible in seilah ding, athu seilah dinga instruction eipeh u hi, Ephesians chapter 6, verse 1. Obey your parents. This is right. Pathen mitvena adih chu inu le pa seilah ding ahi. Inu le pa seiya um ding ahi. Pathen lhagao mite dinmun chu adih chu ipi ham? Obey your father, heavenly father. Van Pathen thu seilah ding ahi. John chapter 15, verse 7 ipi asei em? Kathusei nahoa um a, kei jong nahoa kaum ahile, nagot chan thum un, kon ipi bol thei tim, Pa nabolpeh ding ahi, Pathen thangvah un. Hallelujah. Ipi a tunia hi, na insung, igamsung, inamsung, pumboi a boi hitam itile, inu le ipa, lekha them hijongle, lekha hijongle, Pathen in asemsa protocol um ahi. Nanu le napa sei nangai a, nanu le napa instruction a, nanu le napa mentor a pan a, nanu le napa sei a na um ahile, Pathen thu a um nahi, Pathen thu a na um ahile, nanu le napa sei a na um ding ahi. Chuchu ani nia kikhen lou ahi. Ken leiset chunga kabol kha dang ahipoi, kei Bible College sia, jin la sangtah nei jong kahipoi. Athem tah, aching tah nagel uva ahile, nagel khel diu hilou kahi. Kabol kha mong mong khat chu ipi ham itile, Ephesi bung 6 chang 1 khu kabol toh chet e. Nungah khat anung kajui kapa in, hiche nu kha kisuh poi tile full stop kanam e. Ahi chu ama nahet masat nei, mi ama khu mu masa chu la. Kapa sangin kapeng masa teu si nakhut dam vo. Apa sanga peng masa nam le vang nanu le napa sei le hih in, ama masa nai le vang lungset tah in Pathen thu a um in. Hallelujah. Tunin khangthah te hon ahet diu ahi. Tua hi i present hui kavetna la hoi talou ahi. I present hui ahoimo behseh. I savang kutbol ho kavetna hoimo vale, vet ding aumpoi, lahdoh ding kahepoi. Kachate jong kasei ngai le che hih uvin kati hi ken. Ve jong ve hih uvin, lahdoh ding ka, jildoh ding kahepoi chavang kut. I kiloikhomna ho ve atamjo kajao nom lou ahi, lahdoh ding, jildoh ding aumpoi. Our present is so bad. I present u ahoimo behseh, ipi jeh ham. Number 2, they forgot their origin. Ahung kipatnau asumil tauvin. Tuni a Kuki chate, ihung kipatnau isumil tauve. Hinglem a nahung kipatna ho, twilang lang a nahung kipatna ho, village boy, village boy a nanu le napa hung kipatna ho, ibola nasumil ham. David hi ibola Pathen in faithful king, lenglah a, kitahtah a, Pathen in man after my heart, kalungthim toh kinai tia aphondoh ham itile, David hin ahinkhoa sumil lou chu, akhelngoi chin lai, apa family asumil pon ahi. Sopite ho tunin family neocha hi imacha nailou ahile, family len Kuki nam pumpi a imacha kahilou ding ti chu akiphondohna ahi. Kei tunia nampi masanga, inam masang uva, iti kisei dem, spokesperson tobanga Pathen eipui hi imohpui ahipoi, ka insunga kanu le kapan kathu ala ahi. Kanu le kapa thu kingaipen chu kahi ne. Kanun achate lah a, pasal li lah a, select abol chu kahi ne. Kanu le kapan, kei langa lang nei nei jeng ahi. Kapena chu kapa in, lunghang e ti chu kanu. Hibang hoimo hi ibola hung peng ham tia lunghang e ti chu. Kapa chu phatvetna kive a, kei vet jeng le lungna hi. Ahi chu loi jong kakilo lou. Kapa na asang kei kana peh. Kapa amai jom kei abem. Kanu in asei chu naneo lai a hi koima chan napom kha lou ve. Ei a kholai a kapohdoh lou nahi ti chu. Adih e sopite. Keima generation kakhangdon lai a chu kholai a imacha phatchomna kanei poi. Ahivanga insunga mi phachom tah kahi. Ipi jeh ham itile, kanu le kapan asin thei mama chapa kahi ne. Kanu le kapa in thil khat bol ding abol lhon le kajao teitei. Kapan thi akhen le kei hol ajah ma kapan ahi. Kapan thi ajeh ma le kei atuh a kapan ahi. Kapa le kanu toh kilhakang lou kahin. Hiche a chu tuna Jesu Christa pengthahna kanei phat na hi Jesu toh kilhakang lou kahi. Pathen thangvah in um hen. Small circle a blessed kana hin, tua vang hi Pathen in bigger circle a Pathen in blessing eihisah ahi, Pathen thangvah in um. Deuteronomy 28 verse 4 hi katahsan ahi. Ipi asei em? Pathen promise chu ahi. Kasei ho hi lunglut tah a nangai a, khat jong lhasuh louva nakolchah ahile, ati chu. Verse 4 a chu, "You will be a blessing, you will be blessed in the country and in the city." Hallelujah. Khote a jong phattheibohna nahi, nachan ding. Kholen a jong phattheiboh nachan ding ahi. Verse 1 chun, "If you obey my commandment fully, I will set you high above all nations on earth." Vannoi leiset mihem nam jouse sanga asang penpen a kakoi ding nahi. Nangman kathusei ho hi nageldoh jinga, nakolchah jinga, najui jinga ahile, tin Pakai in asei in, Pathen thangvah in um hen. Tunin sopite ho, navaisat lai nikho geldoh tan, napa in ulsa longa natoh lai geldoh tan, napa thi le hin kikah a um a, nanun mi insung a beggar tabanga anchang ahol thu lai, neh le chah ahol lai, napa le nanun meihol abol lai, thinglhang louva ulsa longa heicha lol atuh lai chu, ichate ve, ageldoh theilou phat uva, tunia na present life hi hoi talou ahi. I Pathen u hi is a God of history ahi. History sumil lou Pathen ahi. Hallelujah. Jao theologian jouse hi historian ahi. Amaho hi history hi nasatah a theologian jouse hi history them ahi. Hijeh chun tunin Pathen in Israel ten a origin asumil uvin ahi. And then forgot how God found them. Verse 10 to 11 i vet na le, Pathen in hoilai muna Israel chu ahin puidoh ham asumil tauvin ahi. Hiche chu ahi boinau. Tunia church member hung jouse, Pathen hoiya nahin puidoh ham? Molnom a kona nakipuidoh ahipoi. Molnom hi khonung peh a hung len ahibouve. Kei jong hi neocha jongle sa khat kanei uve. Ol ol a hung len ahibouve. Pa Hemthang, Pu Hemthang khang lai chu vel ta, Molnom jong very few. Mi lhomcha bou ahi nalai e. A Molnom cha len a len ahi na, hijongle mi lhomcha chenna kho ahi nalai ne. Ahile tuna kholeng tah ahi phat na, ibola ju donna kho hisah diu ham, khamna thei bolna kho hisah diu ham, ibola mo lenna khang hisah diu ham, Molnom ana tah tah nom ahi ahile, hilai muna miching tamtah kisem intin, mithem, lekhathem, nam a dinga lamkai, a figure lha, tamtah kisem ding chu la. Hilou ham? Tuna i past mistake bou chu ipi ham? We have forgot our origin. Hoilai muna Pathen in eipuidoh ham sumil lou ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Mi khat chu tui alhah mong ahile, atui lhahna mun hi amel chih jing ahi. Tui amu popo le kicha ahi. Ahi chu khatvei tui lhasa ahitai ahi chu. Mi khat chu goha lhalut le, agoha lhalutna chu ga test kit ninge. Ta ga test lou ding ahi. Ahi chu past um ahi. Hilai khatvei kaneo lai tui kalhahna mun ahi. Hilai mun ahi tu thing kalhahna mun ahi. Hilai mun ahi khatvei kol a kakitah ahi. Koiham akitahna kol a chu aga try kit ding. Umlou ahi. Hijeh chun Isaiah bung 50, sorry, 43 chang 18 na chun, "Forget the past," ati kit ahi. "Do not dwell on the past." Achesa sumil uvin ati chu ipi ham itile, achesa a bol lou ding nabol ho chu abonin sumil uvin lang repeat bol hih uvin. Achesa a phalou nabol pa na present a hin repeat bol te hih in. Ajeh chu phalou ahi tina. Abai abai e sopite ho. Lina, ipi ham, amahon asumil chu. Ha? Tu present a ipi abol ham? Turn their face to idolatry. Chang 13 i vet na ahile, chang 12 na chun akimu ahi. Amaho hin Pathen asumil uva, apu apa ten Egypt gam a ahin puidoh pau hi asumil phat uva chu, hiche khangthah ho jouse chu abonchauva milim joh ahou ahitan ahi. Tuni jong inam sung kavet na ahile, milim ihou tauve. Ikhut uva mobile aumtan, technology ahoitan, idei jouse mobile aumtan, ichateuvin Bible ve talou ahi. Turn their face to idolatry. Milim lama ikihei tauve. Koimachan Bible choi talou ahi. Amilim in church a mobile choi tai, mobile kadem poi, ken jong kachoi ahi. Ahivangin achoi dan themin. Technology sang hen lang, technology itobang in sang jongle, Pathen sanga sang jom lou ahi. Mihem itobang ching hen lang, itobang bol thei jongle, Pathen khal koimacha umlou ahi. Mi khat chu, excellent. Kanuija ji chu. Student life a chu ipi khat iga sei kha le, wow, excellent, ati ne. Aseipa jong uidul ahin, aseina pa jong uidul ahi. Leiset chunga excellent koi ham, Pakai Jesu tailou koimacha excellent umlou ahi. Aman thil jouse akhel in, thil jouse hung konna ahi. Hallelujah. Israel ten asumil ahitai chu chu. Tuni jong eiho ihinkho nau sumil hih in. Anina a, Pathen in asumil tah jeh uva ipi abol khel a present uva chu. Amahon asumil u chu ipi ti tam tile, nopsahna langa kipe tauvin, idolatry a kipe tauvin ahi. Tunia jong i nam u hi kavet na le, khangthah khangdong ho hi, tu generation hi koima chan genthei jong nom talou, jingtho jong bol talou. Tua i thep u chu le, ji geitah a imut ding, geitah a tho ding. Ken kaneo lai kana baha chu, early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise. Early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise. Ahita chu kasim chu kaneo lai a. Tulai khangthah ho, tulai a, ipi ham subject ngai jao lou bai ta, kaja kha talou. Keiho khang lai chu, early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise kiti chu. Chang chu nal jeng jung a kisei kit. Matah lum ding, matah tho ding, hichu chu damtheina ahi ti chu, hallelujah. Ta ei chate chu le, jan, jingkah lang pung 3 pung 4 teng le PUBG akhet, akhet, akhet diu, akhat lo soh deh diu, pung 3 vel le imu diu, nilhah lang pung 3 le tho diu chu. Hichu khu mi ahipoi sial. Mi hitalou e. Chu kasei nom pen chu ipi ham, napu napa gentheina ho, napan hahsa sa nanvahna ho, napan nasakhao eh leuva, nang school nakaisah a, nathepsah, nachihsahna ho, nasumil tah jeh a chu tunia hi, na present life hi, sim thei hitalou, vet thei hitalou, melse hitan ahi sopite ho. Sumil hih uvin. Tuna minu mipa lungnatna hi, in nom lheh hen lang, gam nom lheh hen lang, mol nom jong hi mol nom a kiti na ba nom mong mong ahi. Hijongle ibola nom talou ham, nachate hindan navet na, nachanute hindan navet teng le, minu koima chan a, hallelujah, ati talou ahi chu. Ken jong kati lou pi chu ibola kajo kisei ta. Kachate kavet na le, hallelujah kati lou. Hello ha? Ichate thodoh ding jong chu danger hita chu tulai. Natho khel lai le, naneh ding. Itho ding jong laga la tho. Boi. Nache thei lou le nan beh ding a chu. Boi. Kei neo lai a chu kapan boi ati lou. Jingkah pung 3 pung 4 lou kon phat nai tai, nanu bu amin tai, nanei mu nai le kapa dih dih chun blanket khu ol ol a kahi lou pasal khat vei sa sa khu, imi nau ha le blanket chung langa len kimu ahi. Hallelujah. Kapan jing imu louva eikoi jeh a tuna namasang uva kadin thei ahi, hallelujah. Kapan blanket mong mong nomtah a kisil ding adei lou jeh a tunia lamkai khat dinmun a kadin thei ahi. IAS chaten, IAS pan achate asuhset na hin, Thongkhopao thihkheng pan, sol a lhoitah a khendoh ahi. Hallelujah. Imu lou ahi koi. Kapa gilou kasa ahi. Kapa hi khoh kasa ahi. Kapan eibolna hi achabol a eibol a kahet lou ahi. Amavang hiche ho jouse chu kageldoh teng le tuna kadinmun hi kapa jal ahi ti kasei thei ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Napa sanga phajo leiset a namu lou ding. Nanu sanga phajo namu lou ding. Gol ijat nei lang, doma ijat nei lang, nungah ho jong hapta khat le, doma khel khel, suh khel, tou khel jong lou chun, napa khal a namu lou ding. Amen. Nanu khal namu lou ding. Pasal ho jong, gollhang ho jong, doma suh khel, tou khel jong le chun, tunia kamu nu hi hoi pen ahi ti jong le, nanu khel ding kamu lou. Tulai nungah ho, atehpi khel ding khatcha kamu lou. Tunia, tulai lekha thiam ho le, tulai nungah gollhang ho hi, acha, nakli acha, broiler toh kilou kasa chu. Bel jong asop le theng jou lou. Common room ajut jong le theng jou lou. Anun pung 1 na atoh ding aman pung 3 atoh. Hiche ho hi normal kiti poi, sap pao a, keiho pao a abnormal kiti. Dih thei lou. Hichun tunin Israel ipi ham abol khel chu. Alina, they forgot the goodness of God. Verse 13 to 14 sim a le, Pathen phatna sumil tauve. Hallelujah. Avon u ahoi tan, aneh u atui tan, sa le nga aneng tan, Canaan gam alhun phat uvin, Canaan gam anom behseh in, anopna pa hi Pathen suhmilna anei tauve. Tuna dihna me ho. In vachat chuna i um lai a chu, lhagao a kidim a chu. Sofa chunga i lup masang uva chu, akimitmo le va, i tao le mitlhi pohna, Pathen toh kihou nom a chu. Jana i mumo hela thokang in i tohpeh a, i lulong an pe a, i chalpang a pe a le, i lungdon man he pa, ta kitao a chu. Tua kangkhal hoi ta, kikhai ta, lupna nom val ta, sofa dede inchi 7 changa sa kilum ta. Ahinla, tunia, nopsahna le, cheuti le vangphatna ho, Pathen phatna ho hi, Pathen suhmilna na pang tan ahi. Hichu hi apa chu Israel pa. Joshua napa dongin, nanu dong le chu naseipeh ding ahi boi. Kaneo lai a kanun kathusim kan, ka ucha uva kathusim u, IC gam a kachen lai, thinglhang a kachen lai, chu kalet nung a sei le, aseinu jong amitlhi lou, ka ucha uva kamitlhi kakithih. Kanun kei einei a, inatpina ho asei ahile, kalungthim atoh kha. Tuna insunga hiche, apa in achate thusim asei, achaten apa adoh, kidoh tua, family thusim beh het ding kiti, chaten got talou ahi. Hiche hi iboina. Hijeh chun tunia remember the past. Achesa sumil hih in. Pathen phatna ho sumil hih in. Pathen aphai ti, kanom e ti jousen khut dom vo. Pathen kahai thei nai ti jousen khut dom vo, Pathen kahai thei nai. Pathen jun le e katha thei nai ti jousen khut dom vo. Kakivel hoi kakisai ti jousen khut dom vo. Kei jong tulai kakivet le hoi kakisah thou ta. Masanga kahoi moi kati vang ata hi. Tulai pon kakivet vet le hoi kakisah kom jong um. Hallelujah. Ila chu kahoimona thu kata vang kahoimona thu kasei talou ahi. Pathen in eisem ahin, Pathen khutsoh chu ibola kadem dem. Mihoi kahi. Hallelujah. Sola la hoi ati jousen khut dom vo. Adom lou lou amit leng. Amen. Hallelujah. Mi phatmona jengse ho khu Pathen phatna mulou ahi. Mi phatmona jeng boipi ho hi Pathen phatna muchen lou ho ahi. Hallelujah. Amen. Kei kadammo, kaveise jeh a Pathen phatna kaha mu ahi. Ka insung uva hoimo pen kahi jeh a Pathen phatna kaha mu ahi. Hallelujah. Mi mit vang kala pon, Pathen mit kalan, Pathen kathangvah ding. Zechariah bung 2 chang 8 na khun, O Solal, nahin khoi khoi chu Pathen mit chang khoi nahi. Ajeh chu kamit chang nahi ti ta chu la, hallelujah, kakipah dan. Pathen thusei hoi veleu chun na, kei vang kajao hi e, Pathen thusei tamjo hi, nungah hoi tamna lang langa amit o den ve to. Nupi langa hi amit akoi sot lou chu Pathen na thusei tamjo hi. Nungah tamtam na kha. Na. Adan chu nungah langa lunglut jep tina dan chu. Ahoi kiti hi iboipin, Pathen in vang ahoi sanga boipi, apha boipi ahi, hallelujah. Ahivanga hoimo toh, phatmo toh, phatah a kithoh le vang chun gam thilha kiti kit e. Lau. Remember the goodness of God. Pathen phatna sumil hih in. Tulai evangelist hon ha bol vele, Pathen aphai, phat jouse, phat jouse, Pathen aphai. Ken kasei chu, Pathen aphai, ihe soh kei ve, Pathen adoh chu, naphatna um hinte lalai, ipi nasei ding ta. Tunai Pathen aphai ti kangai khop tai, Solal aphai ti hi kangai nom chu ken. Nanga dia kaphat nam, Kaji a dia kaphat nam, kachate a dia kaphat nam, it's important ahi. Hallelujah. Pathen phatna chu ivetna lam lama kimu ahi. Adih in ahi. Tuna nang phatna chu min amu nam kati. Missionary Akhai nahet diuvin, Ngailhing loipa Akhai. ECA dinga missionary ahi nahet soh kei. Kapi Lamtin hi ajipa veise TB vei ahi. Ahivang kapi Lamtin Chassad gamkai, Ukhrul gamkai a aminthan ahi, Lamtin chu ipi a aminthang ham ti, aphatna minthang ahi. Hallelujah. Hallelujah. Lamtin toh kimu a thuse ja umlou ahi. Tulai vang nupi thum kisuhtoh na chu thu boi jeng hi chu. Nupi li langa kisuhtoh le mi khat chu operation abol jeng. Surgery abol jeng. Atoh langa pang loi, alu langa pang loi, akimtoh a pang loi. Aneh chai got jeng. Na. Chuchu mipha kiti ma. Mipha kiti chun Pathen phatna seiyin tin anina, ama phatna chu gamsung miten asei ding ahi. Hallelujah. Manipur a kavah len, sepai gal khoh lai, Covid khoh lai tan kavah len, kakicha poi, ajeh chu ipi ham tile. Solal kamo vava, imo vava kahi poi. Thilpha bol a vah kahi. Kakisah lal na hi, apha kisah lal kahin kalung aneo pon ahi. Ibola nalung neo ham? Nalung neo na chu apha naboipi lou jeh. Angana, chang 15 na chun, they abandon God when they grew sufficient in all things. Thil jousea ahung lolhin uva, ahung ninglhin phat chun Pathen apai tauvin ahi. Eiho toh kitoh e lai geldoh diu. Tunin, gal laiya Naga toh kibol lai uva chu koimachan Pathen apai lou e. Every village kachena jouse min milhi longa taona nei. Bible toh koimacha kikhen lou e. Taona toh koima kikhen lou e. Chulai tah chu ima uva Jesu ikoi uva ahi. Imalam uva Pathen ikoi ahi. Ilungmit uva jan imut kon jongle Pathen kive ahi. Tunia ahile, what about today? Tuvang Pathen jal in kani lei bol in, incheng tan, gari mantam tah tah itou tan, inchen akisuh tan, amavang asunglam lah ding khat cha um tapon ahi. Ipi jeh ham sopite ho? Pathen idalhah tau. Leiset chunga mihem in ibolkhel pen u, Pathen dalhah ibolkhel len pen ahi. Kanung hin jui vo. Pathen, kadonse lou hi, kabolkhel len pen ahi. Nang nasei jeh a kasei poi. Keima mong mong in nopna a kasei ahi. Hallelujah. Hiche chu sopite ho. Peter e beta. Pakai Jesu Christan Colossae koma chu, nangho jong nahithei thei nache tauvin, nana ba kile tauvin. Peter in hiche ipi asei em, Pakai huhhingna chu nang kom bou a um ahi, keihon nang iti kadalhah ding ham? Hallelujah. Nang kom tailouva huhhingna chu koi koma kache diu ham? Iti nang kadalhah thei diu ham? Pathen in tunia Peter a kona hung potdoh thu chu, molnom a kona, tunia ahung kai jouse kama kona ajah nom ahi. Bolkhel e sopite ho. Geldoh uvin nabolkhel. Sagina chun, they fail to reason the happening in their midst. Alah uva thilsoh ho, verse 29 chu ivet na ahile, reason, ajeh akhol tapouve, ajeh khol ding chu ana hai tauve, akhol nom tapouve. Tuni nanam sung uva thilsoh, Biren eibolna ho, political leader hon eibolna ho, Manipur a cabinet minister hon eibolna ho hi, phatah in geldoh, ajeh um ahi chu. Ajeh khol ngai chu. Nadammo jongle ajeh khol ngai chu. Nachate mitmo jongle ajeh khol ngai chu. Nang jong ipi ham khat nahinkhoa thilsoh ho hi ajeh um soh kei sopite ho. Ajeh umlouva soh khat cha umlou ahi. Amos bung 4 ve ta, Israel koma asei chu la. Namitmu chang tah uva, ading lai lai a nachapate lhu hi mo lhu neisah ham? Ken kabol ahi, ati ta chu Pathen in. Ajeh um ahi. Tuna koimachan eimu nom lou, eimite mu nom kiti um talou ahi chu. Pathen loupina ding, Naga lah jong kakimang in, Meitei lah jong kakimang in. Chandel a seven tribe jouse kachot suh ahitan, Senapati a, Phungme, Maram, Thangal, Senapati district a, Mao, abona kachot ahitai, community jouse kaven, region kabol in, phatah tah kagel ahile, itha mi, min sei ding hetna, bol ding hetna, eiho hi bol ding hetlou tam. Ajeh chu, ajeh ikhol pouvin e. They fail to reason what is happening in their midst. Alah uva thilsoh hi khol avat in e. Reason ape pouvin e. Ipi a hiche soh ham? Ibola kachapa banga mi mo ham? Iti dana kamounu hiti ham? Iti dana katehpi hiti ham? Iti dana kapa hiti ham? Iti dana kapa hita ngol ham? Kachate hita ngol ham? Ajeh khol ngai ahi sopite. Chule Israel te gal alal tauve. Masang laiya, masang uva koimacha ding jou lou. Tunia hi, galmi masanga amaho jamjam jeng ta. Ipi a hitia hi gal kalal hita, ti hi amahon ipi jeh ham ti het talou. Ahile hiche chu phatah tah a, Pathen adalhah teng chu Pathen in amaho adalhah ta. Leiset chunga ken kakichat pen hi, kanu kapan eidalhan ka life effect poi. Kanu sanga kapa thi masan, abana kanu athin. Kalungvang ahile. A second na ka insunga thilha ana pen toh ka inneipi kasen jin eidalhah. Ana na hi, ava kahinkhoa effect neocha aumpoi. Bana he chong toh kahung kicheng kit in kaum kit in. Ahinla tunia kasei nom pen chu ipi ham. Eidalha lou khat kahi, Pathen eidalha pon. Sopite, Israel chu Pathen in adalhah phatna chu gal mong mong khatcha jo talou. Tuna khangthah ho kasei nom pen tah chu, Pathen in adalhah, Pathen in nang nadalhah le najo ding khatcha aumpoi. Ju don khat in tu chunga asei chu apa koi a thita chu jani dunga. Anu le apa last a chu nakoi in he no, kei jin nangni nagenthei behseh. Lungdam sel in kei thi tang kate, ajeh chu ju hi kahai jou tapoi nu. Apa koi a kap e, anu koi a kap e. Kalha nom e, kapha nom e, he nu, he pa, kapha nom e ahivangin. Kajou poi, atia, ju don a thi ahitan. Kageldoh. Proverb bung 8, 35, 36 in ipi asei em. He who fails to find me harms himself. Keima mu ding jong kalou, het ding jong kalou. Keima eimu phalou mihem kiti chu koima chan asumang lou ding. Ama le ama kisumang ding ti chu. Hiche ni condolence service a kajao chun kakitimlal behseh jengin chomcha kadingdoh in houlim a 5 minutes tabang kanei ne. Min eisol ahipoi, kakitimlal behseh. Hichea Pathen in eimusah chu, mihem hi Pathen adon louva, mihem pan jong Pathen adon lou teng le, hitobang mihem kiti chu koima chan asuboi lou ahi, ama le ama kisumang ahi. Khangthah ho challenge kabol, lekha them inlang, ijat jilna sangtah jil jongle chun, mi ama le ama kisuse kiti ho hi, atamjo Pathen donlou, aman jong Pathen adonlou. Hiche chu Israel a defeat u ahi, hiche chu asumil tauvin ahi. Ahi chu Egypt gam a hung kitoldoh uva hi, Pathen amatah in gal asat ahi, Pathen gal asat ahi. Gal ajo peh uva hi. Ipi ti dan a gal alal u hitam tile hi, Pathen adalhah uvin, amaho jong Pathen dalhah, Pathen jong amaho alhonpi talou ahi. Israel thusim ahi sopite ho. Tuni. Tu chunga twilang hom Kangpokpi lhanga chu Christmas jong aman talou ahi. Chief Minister in sepai a nam khat asol lutna. Ganja lei bol mihem ho chu min list a kipoh uva. Sedal a dal jeng. Pa tamtah in a um thei talou, gamla a jam a kisel a, police kichatna Christmas mang thei talou. Hichu kagel a le, Biren in adal ahipoi. Isetnau, itohgau. Khove ningkum langa, kum masa lai, kum 10 sunga, itoh pau chu, aga hung pot ahitai. Chu ipi ti ham? Na ngainom lou mai thei, ngainom lou mai thei. Molnom lah dunga in man tam tahtah chu hoi ong hi asei uva ahile, kani party ahi tiu chu la. Na ngainom ding sei hih ve ta ke. Ahi hi kasei. Tua kani ahung kikhah phat in in ju atam kit tai tiu chu la. Good news iti diuva, bad news iti diuva? Ipi kisei vanga, Pathen tun lou mihem kiti chu, ahao jong la boi, avai jong la boi chu. Kei vai jong kana to, hao jong kato chu, tua jong hi, vaicha kakisah lou pi chu kei. Pathen thangvah in um hen. Jesu kanei a le ibola vaicha kakisah da? Ka inneipi thia chu mi khat hunga, kanite ho khat hung in tin, Vo Lal, iti vangset na vangset nem kana. Kon nan seipi ham? Sola la vangset ti kon na seipi ham? Kati lama jong vang lhep lhep ngai louva tang jeng ahi. Vo boi, ibanga na kipuna ibola na lunghang ham? Vangset nei koi hih in, kei kaji thi, kacha thi, kanei kagou gam hel jongle, vangset nei koi hih in. Ahi chu vangphatna lenpen thi jongleng tonsotna hing ding, thi jongle thokit ding, hitobang phattheibohna chang kahitai. Hallelujah. Vangset nei koi hih in, kanom e, kati chu. Ahile jan hi jong khat a, mi khat a, mi khat hung in tin lampi a nupi khat toh kakiton tin. Lal, tulai kavet vet le Pathen natong lah nang mi vangpha pen nahi toh kei jong nasei khai, kati jeng chu. Hallelujah. Amen. Lua. Nupi ho thepna vang hi nasa chu. Avangsetna thu ahin seikhom u chu. Achungnung ding kichu chu nanga pha nalai chu kei vang. Nanga tile nachapa seh seh chu kei vang le chu. Kachanu jong kachapa jong abon cha kei a. Nanga nabong thi chu la kei a kasil thi chu la. Vangset chu achungnung ding kichu e chu kati. Hello? Kapenthahna chu 1977 ahin. 77 a pat a tukum chan khatvei chang Pathen angsunga kavang asei kati kha hih lai. Mi masanga jong, Pastor Solen kavangsetna thu seilou lai kahi. Amen. Hallelujah. Ahi chu leiset hi sol alai poi, Pathen a hi. Kei jong Pathen a kahi, hallelujah. Calvary Cross a vangsetna thu chu cross in athai tan ahi, hallelujah. Kavangphatna thu bou kasei. Vangphatna thu kasei jeh uva, kavangphat cheh cheh chu. Lockdown sunga chu kavangphat dan. Mi khat phone bol tin, vo e pu. Thusei la navah lele tapon, anchang nanei nai mo? Akineh neh le hoi a um doh ong kati le. Nilhah le beh khat kan thah de. Athah le mi vangphat nahi, kati le ahin thah kit jeng. Hallelujah. Mi khat in doh chun, sa langa naneh nai mo tulai a, ti le, hoilai, Covid lai a sa langa kila dam, ti le, nilhah le kan thah de he, ti, vohcha lu hung leng lut kit jeng. Mi khat in doh chun, vatot naneh thei mo e pu, ti, koi vatot ne mo mam. Thah kit se. Hallelujah. Amen. Navangphatna thu nasei le, vangphat cheh cheh ahi se. Eo, hi vangsetna thu sei thip dan. Katehpi na ibol ho hi, Pathen jong hesoh kei e. Atehpi na sei le kamonu na ibolna mong mong van Pathen amu soh kei e. Oi, pu ipi kisei dem kansah pan, ana la tui jouse keiho insunga lun lut sai vang ama khu revival chang ji chu me oi pu. Ipi vanga kinei chepa kom lai tah kachen ham, ti kit loi. Hallelujah. Kei vang kansah kan lang in na la tui anam sei jouse lun khum jongle, hallelujah. A ui thet thet, a ui thet thet, ta lang kei. Pathen thangvah in. Amen. La. Anam se a ui na ja thei na jong chu Pathen phattheibohna ahi chu la. Mi nam ja thei lou. Vei seng jong la nam ja thei talou. Covid vei ho chu ve tang o. Akom uva itobang nam sem jong la aja poi ti. Hallelujah. Covid khang a chu kei jong buhsi kavei chu hapta ni tobang. Ale khat khat Covid hi ging mong ti, oi pu na khut dan hi Covid nai bu e ti chu. Cha, ni hi sa got tete hi in ka he ka ti chu. Jan lan ka jinun vei sangin hoi tan ka ja e ka ti. A kijan dan dan chu. Ti la hi vei phatchom dan ka het lou chu. Covid a hi vei man tam dan dan chu. Vei hoi tan san la ui thana ka ja chu. Solal Covid nai poi tia a confirm nai chu. Hallelujah. Ya Covid lou ka ne lou. Thi jong ka thi lou, na jong ka nei. Bu si vang ka ve. Nei thim ta vem. I bol a nei ti vangset nom ham? Israel in avangphatna chu Pathen sumilna, Pathen dalhah anei. And then last a ka seinom chu, they fail to see the weakness of their enemies. Chang 31 in, amaho mitmona sen sen se, Satan mitmona, amelmapau lhahsamna, Israel in amu thei talou chu. Ibola amu thei lou, apa adoh lou jeh, apu adoh lou jeh, milui ho adoh lou jeh, acha het talou chu la, khangthah ho ti ta, napa pengthah nadong ta, nanu pengthah nadong ta. He nu, iti dan a kei kai ti vangphat ham, napa dong tang, asei di chu me, nasei lou di ham. Ka chapa nei dong le ka seipi de te jouse, pa te jouse, nei khut dom vo. Eidoh lou thu hi phatah a eidoh le ka seipi de te jouse, nei khut dom vo. Adom lou lou chu pasal ahi chu. Na, nute ho, ka chanu ten. Eidong popo hen, hoitah ka seipi de te jouse, nei khut dom vo. Kei ka hung kal se khut dom jong i ha bol diu ta. Ka seipi de te jouse, nei khut dom vo. Minu tamtah boi behseh a, achate, athusim seipi lou tam. Hiche a chu melmapa lhahsamna, ken Bible ka sim, Jesu ka doh chu. Jou teng le evangelist kei sang masa ho ka doh chu. U Khama te ho kana doh, Chungthang ho kana doh. Pu Ngampu jong khatvei hung a, taona ka kimansah e pu. Pathen in kidang tah na man na ho, ka kiseisah. Hallelujah. Jou teng le, hung teh val u le kisei thei talou de ja. Lalngaisang ka mu nia chu, iti dan a hi, tribal a Pathen hi bang a hin na man ham. Chungthang ka doh. I doh a chu aman hoitah a iseipi u chu. Kei oja kana hin Pathen kouna ka changin, lhagao a tuina ka hung chan phat in, thu ka sei sei ahile, government service toh kiti chu ahithei mong mong tapoi. Ahile Pathen mi man tah tong khoiya toh a lu kang tah ka doh chu he o, nang lekha la nei pon Pathen hi bang a na man ipi ti ham ka ti le, kei jong ka hepoi kidang tah Pathen eiman ahi. Chowkidar kana hi hin. Thu ka sei ahile, ka thusei chu chowkidar thusei tapoi ti chu. Chuphat a chowkidar ka dalha a, government service ka ngah a, hitia Pathen a ka kiman ahitai. Athusim chu ka vet na le, e khai. Nomtah kipan um lou pi la, ei tilkhou chu. Tunia hi, eiho sese lhasam i pouve sopite ho tunin. Israel in alhasam a, hitobang tah Pathen lunghanna chung uva chu chun thil khat ana het lou khat um ahi. Tuni jong eihon mi tamtah in Satan boltheina seiyin, Satan hatna seiyin, melmapa hatna seiyin, melmapa lhahsamna i hepouvin ahi. Melmapa sanga hat jo chu i chate ahi. I chate mangcha louva Satan in insunga na atoh thei lou ahi. Na chapa na hin lai, na chapa ahin mancha a, na lung asuhnat ahi. Na chanu amancha a, na suhminset ahi. Kei jong evangelist Solal kahin, ka chate aman a, ka minset ngal lou le, minset taponge. Hallelujah. Hallelujah. Ka minset ding ahile ka gollhang lai, Pathen thu kana sei tan, numei a ka minset ding, sum a ka minset ding, minsetna item kichai tan, tua ka minsetna ding baki khat um e, ka chate jal a ka minset ngal lou le, Solal minset lou ding. Ibola ka minset lou ham, ka minsetna ding ka het. Melmapa program ka het, melmapa strategy ka het, melmapa lhahsamna ka het. Satan hi imasa hilou chu. Nang sanga mi mo jo. Na boltheina sigi, molnom a ho sanga hi, Satan sanga molnom a gollhang ho nasa jo. Hello? Dai, tao nei man te vele, nupi ho te tao le gim nei jo, Bible a kimu lou ngen mangcha vin ti tao vi to. Ve Pakai, lhepna meipi kijing ho, twipi kinong banga, lhepna twipi kinong ho pi hi opa, ka pal jou ding na ve pa. Mihem hi dan kagel a le, O Pa, kajou lou ding ahi. Thilha jong lungdong hi chu. Thilha ho lah a khun pute Haokim ho jao le kan gam mang kei a kei, ipi sem o ti di chu. Thilha lolhin nei nang jeh hi chu. Hallelujah. Kanung hin jui o. O Satan. Kanung phaten i kihoupi diu chu. Ahitah a kihou jing nai uva, tunin hoitah in kihoupi. Okay, kanung jui uvo. O Satan. Nei dalhah theilou hi. Kagel gel le. Kei lou a vang hi. Imacha vang nahi lou hi la. Kei cha khat hi. Anom hi leng. Ipi nabol dem. Hallelujah. John bung 15 chang 7 chun, chang 5 na B na chun, "Apart from me, you can do nothing." Kei lou a, nahon ipi nabol thei uvam. Hichu khu Jesu in eiho koma asei. Satan in eiho koma asei, nang lou a, ken ipi kabol thei em. Hallelujah. Kanom e, kapam e, ti jousen nakhut dom vo. Amen. Ju don ho de, ka Satan in adon sah da, da ka tao kit da la. Hello. Pakai. Ju kahei thei thei ding dei kithopi pa. Satan hon adon sah dan dan a. Amaho jong adon lou hi chu. Amaho jong lungdong chu. Ai ho, oja hon bon kidon lou, ita student ho hin, ita ipi bol ham ati. Eiho bol lou lou, nabol doh tau hi la. Hiche ho pi coaching bol bol ngai lou pi la sopi. Sot nasa val ta em. Chun sopite ho, Satan weakness in het ding. Luke bung 10 chang 19 chu vet nai le, Jesu Christan vannoi dalhah kona chu seijui ho koma asei chu. Gulpi le aipi chotpeh theina thahatna thuneina kapeh nei tauve. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hia ka in a tu jingkah jong, jan hi a jong hung chu mi taona manga. Ibola Solal koma taona hung kimansah ham tile, ken kahet hi nang jong nahet di chu natahsan lou di chu. Satan chunga leng ding le Satan chotpeh theina, chotpha theina, thuneina chu Jesu Christan atahsan hon apeh chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hichun phatecha in gel ta tuni. Jouse le melmapa thilbol theina jouse chunga jong thuneina le thilbol theina kapeh nei tai ti Pathen thangvah in um hen. Molno ho sanga Satan sei ngai jong. Kahetna kahin sei di. Kaosi na suboi jing nungah khat jong kakoma hunga kapho chu. Kaosi tunia pat hiche nu nadalhah ding ahi. Nazareth Jesu Christa thisan jal a Pathen chapan thu kapeh nahi. Ipi thuneina nakilah a, kon nang hi license napeh a hiche nu sunga hi nang na natoh jing am nahet nam? Namit kavel nem. Ata kakol chu. Numeinu jong limset tuni chan geiya asunga kaosi lut thei talou. Vaiphei nungah khat ahin bol kit te e, New Lamlen a kaum lai. Satan kon nasol ham? Satan hi phatah houpi dih lou pi chu. Keiho langa telse hon mi hou taba ho hou di chu. Ipi bol kisan hi mala hi. Naron thi nabol ham? Ti di bou chu. Nalai jana nei ta. Satan hi salang ho te tin, Satan ano, iti ba pot dam o. Ano dan mong mong di ngap lou ba. Nahung potdoh jing a phala au kiti ti potdoh. Oh. Tai loi suna le, hiche langa hung kona ka mai pa. Na pot dam kei kang lut dam sen. Kang lut pa pa na mai kha da he. Ta kibol lai chu. Hallelujah. Ta chu Vaiphei nu chu kasei, chulai ipi na kibol ham, ha? Koi nasol ham? Na gam naisah ham chi? Na thisan a nachohsah ham? Na pa ta le, na pa ta ni vetsah ti. Kibol ahi chu, law dungjuia kibol ahi chu. Koi thu nei na nan la a, hiche nu sunga hi nom tah cheng nahem ha. 30 minutes sung a lhing poi ka kihoupi a le, Satan in donbut ta chu la. Ka pot lou de. Na pot de, na pot toh ka dalha de. Kei nang sanga thu nei jo kai. Na pot toh ka lha lou ding le kati le pot ta chu la. Amasa chu ka tha tete de ta. Na jouse, na khut am poi ma hin na. Pathen khut a um e. Pot a! Ai, na hatu jousen bol de. Nang sese hanei nem ta kei jong. Ya! Pot hi le ka, ama sese na pe lou ke, pot hi po po le kei jong ka pe di chu. Ka bol. Hallelujah. Pathen jal a potna, tuna hiche nu chu YWAM ministry a lutna, Pathen kin bol a pang ta chu la. Ata tan gel ta tuni. Israel, na mu ding alom, na mu thei tapoi. Ajeh chu nangma, masang lai na pute na doh lou jeh ahi, na pute na seipeh lou jeh ahi. Na melmapa hatmo dan na het lou jeh ahi. Hallelujah. Achaina, forget, they forget the plan of God against their enemy. Pathen in melmapa chunga thil agon hi ahepon ahi, Pathen thangvah in um hen. Vannoi leiset a Pathen in thil agon hi, Diabol natoh jouse suhmang ding kiti hi Pathen kigotna anasapen ahi. Hallelujah. Molnomte suhmang ding hi Pathen plan jao lou. Nungah gollhang na character, na image suhset ding, suhmang ding Pathen plan a jao lou. Pathen plan chu ahile, na chunga kisa lalpa suhmang ding hi vana um na Pau thilgon ahi. Israel in asuhmilai tan ahi. Tulai gollhang ho chu iga doh le, ipi nei nom e. Kapan doctor sim in ati a. Kei la science momo kei thei momo lou. Boinu nang ipi nei nom o. Kanun staff nurse jil in ati ja. Lata, iboipi uve, inu le pani gotna sese se u chu. Kei nei dong ta. Oi, pu, ipi nei nom am? I want to be what the Lord wants me to be. Pathen in eihisah nom chu kahi nom e kati. Kingol lou chu. Kalim hi ve leu chun chih toh lou chu la na, molnom. Hechang in molnom a chen ding alunglel na pen chu nang hi pastor nahi vangin nachih toh poi. Molnom a lha thei pon nate, ti. Akhoh poi lhun teng le tulai a hi miching thusei chi lou, angol ngol thusei chi ahi. Kingol lheh jong le AK khat ikipoh le thu chi jing. Hiche khang chu ita. Nachih sanga nangol a thilpha tamtah nabol doh na phachom jo chi khang chu ita. Kei jong miching kahi lou. Ava kachihna chu ipi ham tile, Pathen in ipi neihisah nom am? Hichu te neihisah e. Tua kabol hi hisah nom hi ve tai ta kahi ta. Hallelujah. Sei ho toh chu ipi nei nom, I want to be great. Kalet nom e. Molnom ho jong chu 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 la. Molnom a milen kamu lou, bus a kiletsah ngan nei bus. Milen kamu lou. Nomo sei ta. Nomo nasah uva ipi nabol diu am? Nabol thei diu am? Akiletsah vang tam, alen khat cha kamu lou. Kei Pathen loupina dia kakiletsah kha lou chu. Ajeh chu kalet tah jeh a. Solal bung 1 chang 1. Kiletsah ngai lou chu let phot nai le. Naneo uva le kiletsah ta. Nalet na le kiletsah ngai lou. Tulai kalungdon e, mi officer ahi tile kiletsah be kit chu. Officer ahi ipi kiletsah ngai am, kilen ta. Vetong o, Pu Gin hi vet, Pu Lun hi vet ta. Bank a toh lai am khat te mi phai chu mai. Ahung jouse kithopi ta kigo go ye. Hia chu natoh pachal ji lou e ti. Mi kiha thu nom be ji. Jai Pu Luna ve tong o. Pension jong nunga damsel a, tuni chan gei damsel a um thei le chu ipi jo mi kineosah chu. Leiset chunga hi Pathen eigotna pa het ngai hi. Melmapa gotna hi, melmapa gam suhneo ding, melmapa suhset ding. First John bung 3 chang 8 na asei khu le, Pakai Jesu Christa vannoi a hung lon ahi, Diabol natoh jouse sumang ding ati chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Tuni na insunga hi ibola thil ana toh na sei sei ham? Pathen na atoh ding chu me. Hallelujah. Amen. Sopite, ka insunga, keima mimal a, Pakai na tong hen, ti jouse na khut dom vo. Adom lou lou. Ka ginchat sang na pha lheh bou ve. Khut na dom jet jet ve, kipa um e. Ole ka namna nama het nou tam. Dop di chu. Hallelujah. Ka hinkhoa hi Pathen na ka toh lou pi ken. Mihon Pathen natoh, kum ijat na natoh itam, oi pu, kum ijat tam ta. Pathen na ka tong hih kei. Pathen chu achau hi a, Pathen chu ana hi a, dammo hi a, ama kithopi kho kho ngai o. Pathen na ka tong hih. Ka thi ni jong le lhan mo le Pathen ka natoh kum hin ji po po ta toh ka hung thodoh. Pastor Solal Pathen na atoh kum 19 hijat na kipan in hijat in, lhagao met jat hijat, taona man le mi adam hijat kiti hin ji po pon ka hung kithodoh amai kha du. Hallelujah. Ka hinkhoa vang Solal natoh kisei da hen. Solal natoh aumpoi. Pakai in Solal a natoh vang namit tah uva namu min jong amu ahi, Pathen thangvah in. Jesun jong Pathen na ka tong e ti lou chu tua namit tah uva namu chu Pa chu kei a um a, hiho hi abol e he. Ken Pa na ka toh ahipoi, Pa in nangho na atoh e ti chu asei chu la. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ka ngah di tai ma. Ang sot thim tai. I golhang lai a nungah khat koma tou khu i to jong na lou, i to jong thah lou. I tou sot lai chan a det che che, det che che. Ai, i toupi nu a kisuh di e. Ti na. I toupi a kisuh pou pou le Christmas nom jeng. Keiho, phaikho a chu Christmas nom behseh, Jesu pen lam jong ka het lou pen keiho. Nom va. Golhang khat le nungah khat pon akisil. Pair by pair pon kisil. Kamlanga la kisa. Pon noiya khut in jat jat abol. Hia chu Christmas mo nom ding. B5 lamkai pa hung ding don tin, tujan lenkhom pa te ho akham kham ken ka tham de. An ti le, upa hon, nungah golhang ho ngan se tau te ta ei dalha. Nom che che, nom che che, nom che che. Kei a da nom lou. Ahi chu ken mi ka nei lou. Ne thei a. Hitabanga chu tunia Pathen thu phatah tah ngai a, Pathen ngai a, Pathen la ngai a, Pathen louvin kai thei poi, ti ho dingin Jesu Christa toh umkhom i ti nop a nom hita. Ti chu ka sei nom. Tuna bana evaluate the present. Ka sei chai ding nam ka he. Hallelujah. Ahinla tuni a gom lama kan sei ding chu vang chu remember hi ka ha sei nom in evaluate pa hi ka sei sot lou ding ahi. Khatna, i het diu chu things to know now. Tua i het diu um ahi. Evaluation ahi. Khatna, who drives you today? Tunia hi koi ham eipui, na het teitei ngai ahi. Na present ahi. Koi ham napui? Who drives you? What drives you? Ipi ham napui? Koi ham napui? Na het lou vai le kipuisah in tina ahi. Hallelujah. Israel in ahet lou a boi ahi. Hia chu present life a boi ahi ta Israel in. Joshua thi nunga hi Israel boi mong mong ahi tai. Pathen hou um talou ahi. Ahi chu apui u hi, chidang namdang Canaan miten apui ahi tai. Tuna i boinau hi, Kukite hi ve ta, koi eipui uva, Pathen eipui talou ahi. Biren in ahi ta, dung pei ma pei tho ve. BJP ten in i tao. Kei hi ginmo dan u chu BJP pelou dinga. Vote kapeh kang doh doh a khun, upa khat in doh chu, "Oi pu, koi napeh nai mo?" ta ken. Khut a kitet in, khut a kan tet e. Hallelujah. Vote hi khut a kitet e, chun khut pha ka tet e, kati. Hallelujah. Hiche katah a koiham eithet ngam. Ka hinkhoa hi thil khat kabol chu, min asei jeh a kabol lou, min abol man a kabol lou, min aneh man a kaneh lou, min adon man a kadon lou. Kakiphatsei na lou pi chu kaphatna kasei. Kiphatsei kanop lou chu, iphatna sei ti. Hangsan tah a sei. Naya nao pa te ho. Min asei man a kaneh lou. Min adon man a kadon lou. Min aneh man a kaneh lou. Min abol man a kabol lou. Min bol in ati a kabol lou. Kagolhan a pat a si chu chu. Kaloipa in, nunga hel chi te ta, koi a ding ham kati le. Kei a ding ta. Nang a ding le, nang kihel in lang, kei a ding kei kihel na. Ahi chu nakichen lhon teng le, kei kajao thei lou le he. Mi kicheh. Hu. Kicheh. Gol ho jouse tulai in kei tabang hilou chun Manipur a police ho ngailou, imacha ngailou, pesa solal tabang hilou chun imacha ngailou, pesa tahtah kasei. Pasal pipi ke, iloi khat ipei, ipei na kipei. Mi ne te te kinen don e da don. Chu Pathen pui kiti lou chu me. Amen. Noah kho betang, Pathen apui a, Noah in kong kisei o, ta sui jeng chu, ibola sui a, Pathen asei a sui chu, akilom a sui hilou, aphat akitoh a sui hilou, van athim a sui hilou, Pathen sui ati a sui. Hallelujah. Nupi ho sese le kei sese kane ahi, pastor ho jong ani. Mi khat chu lumong ta, kua le tu, he pa, ibola kua na le, cha, cha, ei chu imacha kilou, pastor jong kilou, mi Presbyterian la ho, kon kodala, koi va kilou va ne, tho. Lumong se la ne. Hiche chu ahitai na present. Na het ngai hi, koi ham eipui, ipi neipui ham. Tua nabol hi, nahet hinam, do you know what you do now? Tua nabol hi, nahet hinam, nahet chetna nabol hinam. New Year ahung lhun teng le Pathen gel masan, ibol ding um teitei hi, mi bol ding neilou kimlou ahi. Imut jong bol kiti ahi. Matah tho jong bol um ahi, an neh jong bol ahi, don jong bol ahi, mi toh kinah kinel jong bol ahi. Nabol hi, nahet chetna nabol hinam, kon bol in tia nabol ham. What makes you do that? Ipin nabolsah ham ti hen, hallelujah. Tuna kahinkhoa Pathen thu kasei hi, mi atamjon eikhamna chu, oi pu, tu khang toh kitoh in thu jong sei chom in, ingailu domdom in, homiletic toh kitoh poi. Pakai Jesu khang a chun homiletic akihil pouve kati chu. Thilha nodoh ji kihil le kati chu. Hallelujah. Tuna homiletic toh kitoh chat chat a isei phat uva thilha hon kati abol hoi lheh bouve. Amen. Pathen chun human rule, human homiletic, human policy, human mind jui Pathen hilou ahi. Bible in asei chu, "My way is my way, not yours." Nang ahipoi kei way, kei kalampi a kache ding, nang lampi a che ponge. Isaiah 55 verse 8 in asei, hallelujah. Ya, nabol nahet ngai chu, hallelujah. Ya, kabol kahet jeh a khoh kasa. Police hon uicha del del jong kakichat lou. Ahi chu kahet chu. Sepai jong nang security dinga government in akoi. Eihon sepai kicha, sepai kiti chu nang sanga neo chu, nanop phat phat na nang navesui dinga government in lopi chu. Khoding thangpi a sepai ngol the thu khat lungset masen i thua hoitah kahil chet le ama jong sa, bhai sahab eiti chu. Apet pet na promotion asan dan chu sahab kakai jeng. "Kholo, kholo, tumhara saman kholo, bag kholo," tan ken, खोलना तुम्हारा काम, देखना मेरा काम है भाई साहब। इसलिए तनख्वाह मिलता है ना, खोलो। Ahon jeng chu la. Mi mo ahi uva chu. Na right jong kihet lou. Indian security koi a dinga government a koi ham kihet lou. Nang safeguard, nang vesui ding, nang vetup dinga government um ahi chu. Government kichatna ding umlou. Biren chu, eiho langa mi khat tha masat pen ding tia WhatsApp a sei a, hiche pa chu hold doh ven man tauve ti chu. Mat thei a na um le song chu sei hih. Kei vang min imat thei ding le kasei lou. I gamsung uva nopmo kasa chu. Thangmang a lekha ji jeh a kiman a, eimiten aram sea imat sao jong chu, ibete ho le amat doh lou diu chu. Imitmo chu hoi, imitmo kihet diu chu. Kajahcha chu kei. Senapati a, Oja chu Kuki ra ta cha chu ken Kuki kahi kati lou ta chu. Kuki hi ding jong katha pum na ma nom lou. Oja chu Kuki ro, ati ken. Kuki na te. Ati, kuri jati ro to, ken. Mi ni. Oja, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯖꯥꯇꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Ati ken. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯕ꯭ꯔꯣ? Kati. Midi mini. Michu michu meipi avel vel a kidoh ngai um kati. Kol khat in noise da railway station a. Hey, where did you come from? I came from God. Where to? I'm going to God. Ama gel lai sepai mingol khat kakihou kha tai ta. Ei dalha gangcha le. Akijan da. Angol a ikoi, nava sel, gangtah i dalha. Kangol lou pi ke. Hoiya che kahi, ipi kabol, ibolai ta kaum ham ti chu, ken kahet chu la. Hallelujah. Hiche chu hi tuna kasei nom. Cheu thil a nahet ding chu. Nahet teitei ding tuna nahet dinga kadei chu. Tunia nabol hi na future ahi. Hallelujah. Amen. Judas Iscariot ahepoi. Kum 33 Jesu ajui in, a future ding ahepoi. Achaina, ajoh doh a, achaina, khao a kikhailih ahi. Na future hi, tuni ahi. Hallelujah. Kanung ijui vo, tunia kahina. Asei ta. Bu naneh lou ham? Tunia kahina. Tunia kabol hi. Kakhonung ding ahi. Hiche chu nahet nai le, nabol ho, nadon ho, naneh ho, nathilgon ho hi, khonung ding ahi ahile, chihtheina nanei teitei ding ahi sopite ho. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Adam le Eve in atheiga sese neh da lhon, atheiga sese boipi da lhon hen lang, theiga kaneh le, ka generation kei bana hi nasatah boi ding ahitai ti hi, ana mahet poupou le, leiset hi boi lou ding. Minu, ibola nacha phatah nahil lou ham? Ibola Sunday school a napui lou ham? Ibola jingkah nilhah Bible nasimpeh lou ham? Ibola neo lai mitlhi longa nataopeh lou ham? Ahung lhung ding namu lou jeh chu la, nathaset ga naneh ta, houin a nakaisah lou, Sunday school a najaosah lou, crusade a napui lou, revival program a, nachate aneo laiya, mola nahon a houin a nahoilut lou jeh a, tuna na future hi hoimo dinga kigo ta hila. Hiche chu hi kasei nom. Hallelujah. Achaina in, ipi kasei nom am, atile, things to evaluate. Eihon, igelgil ding u, ikholna diuva kadei chu, ipi ham tile, khatna, Ephesi chun asei chu bung 5, chang 15, 16 chun, iti nachon um chingthei un, ati. Ichon dan, ihin dan hi, niseh a evaluate bol ngai ahi sopite ho. Anina, life purposes, chutile hinkhoa, hinlo hi, phatah keicha a evaluate kibol ngai ahi. Chutile, ka life hin ipi effect abol am ti hi evaluate bol ding ahi. Hallelujah. Tuna minu khat in phaini naneh chu effect chu la nacha dinga. Cinema ngen navet be la nacha jong, cinema navet khompi tah chu la effect chu la. Na life hi mi a dinga effect lentah ahi ne. Ka hoipu, lungam chun student ho lah mitphe khat um ahi chu. Amitphe atho tho chu. Iban na mit ai tam tho, na phat, na phat ta. Hoipu chu mitphe ta tho, apho ta tho le. Ajo jo na student pa hai a, hoipu na tho pai ja lei chu. Nete kasei chu. I life hi effect um ahi chu. Na phat jongle effect, na phat lou jongle effect, na neh khel le effect, na neh kha le effect. Hallelujah. Ka chate kahil khat um ahi chu. Pathen kathangvah, Pau Tinlen jong, Pau Minlun jong, jousei kiti hi kabolsah lou chu ne vang. Nikhat jong hi, 50 te bala kadah la. Pau Minlun alenpa hin ahin chu, "He pa, nang jong vang hi, na thang e, na thang e. Te bala 50 na dalhai. He pa, na sum phaten kipoh ta." Pathen kathangvah. Ipi kamu ham tile, I see myself in my son. Kacha a chu Solal kamu chu. Ahile nikhat hi market a thil chu kasol kit ta. Kolbu a kachoh le. Ama cheng 10 apeh le khat nu hin cheng 10 aman le chu. 20 ahi sa. Ahile kachapa hin, "Ai va katung val le kolbu le kimu, sum jong kimu kit e," tile. Hung lhei go ta chu. Aga lhei le Solal in akham dan chu. Amen. Hallelujah. Solal in suisa meh dan chu. Hallelujah. Amen. Nu ta ve. La, Pau Minlun chu va, tile Solal in. Ha, ha. Hallelujah. Pathen thangvah in um e. Ipi na kham ham? Ha? Ipi na kham ham? Apa geldoh chu la. Insunga kikhopna kasei chu, "Boi, jouva hao sangin kitah tah a vaichat apha joi," kahil chu. Ka life hichu chu. Hichu chu reflection chu. Phetvet khu kivet na le koi kimu? Nupi ho, phetvet na kivet teng le koi namu? Ha? Ka upa khat in achapa drug an ne ahung chat vei a, bang an pe a chu ipi asei ham, "Boi, nang nei poi kei kahi. Tunin kakimu chen tai kanao, ngan nei ngaidam teitei boi. Kum ijat ni hiche kahil nahi," ti chu. Ahi chu, jukham a niseh a hung kile a chu achapa kham phat na sei thei talou chu. Tunin, nang hi koi nahi kahe tai, kacha nahi. Kei hina chu nanga kamu tai, nei ngaidam in ati chu. Apa hai ta, achapa, ka upa chapa chu overdose a thi ta chu. Chuchu chu. Tunin. Effect se hinkho. Evaluate kibol ngai. And then, khangthah ho dinga kasei nom chu, my peer pressure. Kaloi a kona hi, ka life a ipi kamu ham, ipi pressure kamu ham, het ngai, evaluate bol ngai, hiche nu toh kakivop le pha ding ham, hiche pa toh kakivop le pha ding ham, New Year a hi, ka company dinga koi pham, kaji dinga koi pham, hoitah kei sanga hi, mihem jousen, pressure kinei ahi, mi a kona, ei a kona, min amu ahi, hallelujah. Thil khat asei peng kate, kakipat seina vang ahipon, kagollhana pat a hi gollhang hinkho hoitah kahin mangin, kichen jong hoitah in kakichen hinkho kahin bolin, dan theng a kaji neiyin, hia chun kakerkotna hin kagollhana pat a tuna chan gei hi, mi phalou kiti hi kakoma hung lou ahi. Nungah jong umdan themlou, Pathen helou kiti chun, Solal a anai ngamlou hi Pathen thangvah in. Tunia jong chu Moirang a kahung le, YouTuber ni toh kakitoh lon. In Mumbai, "Oi hepa, acha, Pathen in ipi momo he." Interview chomcha, "Boi, YouTube ma kei kalip poi kanao. Sorry," katin, "Ai pa, chang khat sese nei seipeh in," atin. New Year hi ipi nagel am, ipi New Year a mi na wish nom am? New Year aumpoi, Old Year jong aumpoi, adihtah sei dinga chu. Leiset chunga hi Sunday, Monday kiti kikhel lou ahi. Na, ahinla kasei nom chu, nikho jouse hi Pathen natohnan mang le chun, hiche chu kum dinga kum pha ahi kati. Happy New Year kiti hen lang, ju kikham hen lang, Happy New Year kiti le, ipi chu happy do. Ama lui lot lot na, New Year la sa chu kan talou. Chuche sanga chu, kum thah chu umlou ahin, ei i thah a le phajoi na. Ti chu chomcha, minute 5 jong lhing ponte aman, minute 5 thum ken minute 5 jong kapeh lou. Min asei sei bol ngai ahi ta. Chang khat kasei a kan dalha. Ama jong chu nervous lou lou na, interview bol vang a chu, a BP sang tan ta chu kithing sap sup, kithing sap sup jeng. Hichea thil khat kageldoh chu, hiche chu pressure kiti chu. Mi aphat jongle pressure kinei, aphat mong pressure kinei. Hallelujah, hiti na. Hiche evaluate kibol ngai. Ken ka life a hi, itobang pressure kapeh am? Kei jeh a kanu boi am, kei jeh a kapa boi am, ka insunga pressure hi kei jeh ham, kikhol ngai chu la. Tai ha le, nang jeh e, nang jeh e. Molnom a kei phapen kahi tiu sin khut dom. Molnom a phapen kahi. Molnom a acheng lah a kei aphapen kahi tiu sin khut dom ute. Ha? Pathen koma itao teng le iti sei vang? O Pakai, kei aphamo pen kahi, michonse pen kahi. Molnom a lhagao la ha, lhagao milou pen kahi. Kei tobang a phamo um ponte Pa, ti chu. Ahile, natao pet, ahita nasei pet chu, na family jousen, Pakai asei kha mong mong ahi, asei kha mong mong ahi, tile chu. Tao man hi pet ta chu. Thiba! Hallelujah. Achaina, my attitude. Na mindset, na lungput, na lungput, na lunggel, cheu teng le, na natoh hi pata kei chan, evaluate bol in kati chu. Achaina kei hin, prepare for the future. Hallelujah. Chuvang chu seisot tapong kati, kasei dei tai. Leiset chunga kigot diu hi, mi jousen future kinei ahi. Tuni khoa nahoi lou jongle, jing beh la hoi in. Jing kiti kanei e, ti jousen nakhut dom vo. Jing. Eichate jong ipam khat ipe, jing teng le, jing teng le, jing teng le. Okay. Mi jousen ikineppi hi future ahi. Okay. Ahile kasei nom pen chu, future chu ipi anpoh dan nangaito ham? Tunia phatecha na um lou a le, na future chu itobang kinem jong chu apha hung lhung lou ding. Ka future hoi hen ti jousen nakhut dom vo. Ka future hoi hen. Kasei sot jin ngaidam. Ka future hoi hen. Nakhut dom vo, ka future, ka khonung ding hi hoi le kati e. Nakhut dom ta. Tun nangho maman answer napeh ding. Tua, kanungjui tau. Tua, ka hinkho man dan hi, hoitah a kavet le, ka future vang, kisuh ponte. Hallelujah. Hichu point khat ahi, sei kit ute. Tua, kahin dan toh, kajompi ahile vang, ka khonung ding ka olmo poi. Solomon in Ecclesiastes bung 12 a asei tai. Vo khangdong ho, nakhangdong lai Pathen gel un. Hicheng in kalung alhai tapoi tia naseina ding ahung lhun masangin, nanei, nagou, naneh, nadon, nathilbol jouse hicheng ahin kalung alhai tapoi tia nasei masangin, nasempa geldoh in, ati chu ipi seina ham? Na future chu hoitah nasem nom ahile, tuni kiti hi phatecha mang them in. Hallelujah. Houin phaten kai in. Bible phaten sim in. Taona hoitah in mang in. Tunin thilpha bol in. Kei vang tuni a kahinkho a hi, tomorrow kiti hi sappao a iseiyuvin, eiho pao a jing kiti ahi. Hoitah kavet na le tomorrow hi tuni chan gei kamu lou lai. Pathen in solal eipeh hi today ahi, tuni. Tina, jing toh kakimuto khatai ti jousen nakhut dom vo, jing toh kakimuto khatai. Natahsan lou le imu ta. Ajo jing jingkah teng le khun tuni, tuni, tuni. Kaneo a pat a kakimaitopi hi tuni, tuni. Hijeh chun khonung ding nagel ahile, tuni hi Pathen napeh ahin, Pathen in napeh tuni hi iti naman nam? Hiche chu na future ahi. Hallelujah. Pathen in tujan a ikihoulimnau ibonchauva dingin phatthei boh tahen.